Аԥсуаа рымҩа, уи иарбану? Иаҳдыруа, иаҳзымдыруа еибакаԥануама? Мамзаргьы еилкааны иҳамоу еиҵоума? Ауаҩԥсы ихәыцрақәа, ицәаныррақәа, ихҭысқәа анализ рзиуеит, игәы дҭахәыцуеит. Уи аԥсихологиаҿы рефлексиа ахьӡуп. Амилаҭқәагьы ирҟазшьоуп рхазхәыцра, ииашаны азҵаарақәа, ииашоу аҭакқәа роуртә ақәыргылара руалуп. Ихәыцуа аԥсуа. Иаҵшьны исҳәоит, ихәыцуа аԥсуа игәы иҵхоит азҵаара: ҳазусҭада ҳара? Изеиԥшроузеи аԥсуаа изнысхьоу, изну рымҩа? Аԥсуаа рхәыцшьа, рҟазшьақәа акык-ҩбак ҳҽырзаҳкып. Абри азҵаараҿы ицхыраагцәоуп ҳәа сгәыӷны иаасыԥхьеит аҵарауаа Далила Ԥлиаԥҳаи Цира Габниаԥҳаи. Сгәы иауам иазгәасымҭарц, Далила Ԥлиаԥҳа длафҳәаҩуп, Цира Габниаԥҳа даара дыԥхашьаҩуп. Арҭқәа аԥсуаа иаҳҟазшьоуп ҳәа шәгәы иаанагозар, шәымҩахыҵ имариам адырраҭарахь, «Аԥсуаа рымҩа». Ижәытәу, иҳалалу Англиа, иԥшӡоу, иссиру Франциа, иԥшьоу Урыстәыла, абас рҳәоит. Сҵаарц сҭахуп, Аԥсны азыҳәан ҳгәылацәа, аҳәаанырцәтәи егьырҭ ажәларқәа, амилаҭқәа абас еиԥш иҟоу аҟазшьарбага Аԥсны иазкны ирҳәахьоума? Ах, Франциа, ибны аԥсра. Аурысцәа ирҳәоит: увидеть и умереть. Ус, нас, Аԥсны азыҳәан изҳәо, хымԥада имаҷуп, аха ҳара ҳзы Аԥсны, аԥсы, ан, адгьыл, ҳаԥсынра. Агьырахь, угәы иахәартә иҟоуп, Аԥсынра анҭыҵ, иара Аԥсынра аҩныҵҟагьы, ацәырга қәҵоума, мамзаргьы даҽаџьара ҳахьнеиуа, ҳахьааиуа, Аԥсынра иҳадырбало, абри ҳшаԥсацәоу, ҳашԥснытәу рдыруарц азыҳәан, еснагь иҳамоуп аҩыра: Аԥсны, страна души. Абри сара сгәанала, уззымдыруагьы, ҳҳәап, даурысума, егьиума, уабатәиу, Абхазиа, аа, страна души. Абри уеигәырӷьартә иҟоуп, ирнырны имаҷымкәа иахьрыдыркылаз. Сгәы иаанагоит абри, нас, Аԥсынра иадҳәалан, Аԥсынра иазкны, урысшәала иҳәозар, бренд Абхазии ҳәа ишьақәгылап ҳәа. Ҳара ҳтәыла ихәыҷуп, аха амшыни ашьхеи рыбжьара иҟоуп азыҳәаны, иара адунеи ажәларқәа зегьы ирҿахарсҭан иҟан. Рызегь рымҩақәа зегьы абри ҳара ҳадгьыл ҵакыраҿы еиԥылон. Убри аҟнытә ҳара жәытәнатә аахысгьы адунеи зегьы ҳлаԥшқәынҵаны ҳамоуп ҳәа уҳәар ҟалон. Избан акәзар, аҭоурых, ҳҭоурых ҳазхьаԥшуа ҳаналага, инаркны иаабо ҳалагеит иаҳҭаауаз шырацәаз, урҭ ани аԥсуаа ирымҳәои, анаԥшҩы дхыршәуп ҳәа, урҭ ирбо даара ирацәан, жәаҳәарада. Дара ирбоз, игәныркылоз еиҳаракгьы иџьаршьоз акәын. Анаԥшҩы ишԥа? Анаԥшҩы дхыршәуп рҳәон. Вот, ахы иршәуеит, избанзар убри ахы иршәо, иара ацәҟарсҭаҿгьы иахьахәҭоу иақәшәо. Избанзар уи иаҳа ҳаибоит, ҳара ҳхы шаҳбо аҵкьысгьы, да? Аха уи дара рҩымҭақәа рҿы, хымԥада, аныҟәаҩцәа роума, аҵарауаа роума, ахәахәҭыҩцәагьы уи жәаҳәарада, урҭ адунеи иазынрыжьит, адунеи акультураҿы инрыжьит аԥсуаа рзы аҳәамҭақәа рацәаны. Уи разҟуп уигьы, хымԥада. Избанзар, ахәыҷы даныхәыҷу аума, иара ду иоума, ианакәызаалак лассы-лассы ҳара иаҳҳәоит, ҳара ҳзусҭада, ҳара ҳмилаҭра закәи, ҳабзиара арбан, ҳара ҳабзиоуп ҳәа ҳхы иазаҳҳәоит, аха амилаҭ, адунеи зегьы рҿаԥхьа ҳабзиара арбану, иарбану ҳауашәшәырра, еснагь азҵаара ухы иаумҭәои? Убыс аартрақәа ҳара ҳҿгьы аҵарадырра еиныло ианалага, хымԥада, ицәырҵит ирацәаӡаны ҳара ҳзы ирҳәоз, убарҭ ҳшырбоз, ҳашрыдыркылоз, дара ашәҟәы ианырҵоз, хымԥада, иџьаршьоз акәын, жәаҳәарада, изышьцылоу акәӡамызт. Убри аҟнытәи ирҳәоз зегь раҵкыс ҳара ҳзы оумашәа ирбоз. Хымԥада, уи ала ҳалагаргьы ҟалоит, избанзар аԥсуаа рҿы уи зегьы еимадоуп. Абри атәыла ссир, алакә тәыла, иџьашьахәу аԥшӡа тәыла, уи ҳтәыла иара аԥсабареи аганахьала. Ауаа рганахьала ус рҳәон, зегь раԥхьа ихадароу ҳәа иҟоуп абри ауаҩра аԥыжәара ахьамоу атәыла. Уи нас, аԥыжәара ахьамоу атәыла акы, ҩба, зыхьымӡӷқәа рацәоу ахьынхо атәыла, ахәыҷы иахьихаҵгыло атәыла. сара нас аконтекстқәа еилкааны иаазгоит, да? Аҳәса ҳаракны иахьрыхәаԥшуа атәыла, ахаҵа иажәа дахьамеижьуа атәыла. Уи ахацәа зажәа еимеижьуа егьырахь иҟаӡам ҳәа акәӡам, аха ара ахаҵа иҟазшьаҿы зегь раҵкыс аԥыжәара го ирбон азыҳәан, да? Нас даараӡа интерес аҵоуп даҽакгьы, иаҳҳәап, асас икульт ахьыҟоу атәыла. Иара убас, иаҳҳәап, амал иашьҭам, арыцҳара ахьыҟам, амлакра, арыцҳаҩ дахьыҟам, амлакра ахьыҟам, асас ихәы ахьыҵәаху атәыла. Убри даараӡа исгәаԥхоит саргьы, уи акы, ҩба нас, абри иаҳәо, хымԥада, абри, абарҭ ирҳәо, иҵегь иҟоуп жәаҳәарада. Иҟоуп жәаҳәарада, иаҳҳәап, аҳәсақәа ирызку аҳәамҭақәа даараӡа ирацәоуп. Избанзар, уи адунеиаҿ еснагь аимакра цоит, иара, аха иџьоушьаратәы иҟаӡам абри аҳәсақәа ирызку аҳәамҭақәа ахьырацәоу. Избан акәзар, ҳара абри Кавказ зегьы аҿы аҳәса рзыҟазаашьа, ҳара Кавказаа ирыцеиҩаҳшо аҟазшьақәа рацәаӡоуп жәаҳәарада. Аха абри аҳәса рганахьала, ҳара, уи аӡәгьы игәы иалсӡом ҳәа сгәы иаанагоит, ажәларқәа дара доусы абзиара дуқәа рымами, аха аҳәсақәа рзыҟазаашьа ҳара ҳҿы жәытәнатә аахысгьы акала иҟан. Уи избангьы аҳәара уамак аҭахӡам. Аҵарадыррагьы иҳанаҳәоит Нарҭаа репос, аҳәса, аԥҳәыс лепос, ахацәа, шәҩык ахацәагьы лԥацәа лымоуп, аха лара лоуп ахаҿы игылоу. Убри аҟнытәи, убри аԥҳәыс лзыҟазаашьа иҳаракны ҳәа абра аныҟәаҩцәа ирҳәаз ҳәа исҳәаз, убрантәи ахыҵхырҭа аауеит жәаҳәарада. Аԥсуа милаҭтә хәыцшьа шԥаҟоу, насгьы убри ахәыцшьаҿы иахьа аԥсуара ихадоу концептуп ҳәа узҳәома? Адунеи аҟны ажәларқәа зегьы ирымоуп рмилаҭ хәыцшьа, рхатә хәыцшьа, рхатә азнеишьа, рыԥсҭазаара. Аԥсуаа ҳтәы ҳҳәозар, ҩыџьа ҳанааиԥыло-ҵаауеит: уаԥсыуоума? Ааи, саԥсыуоуп. Ҳаидызкыло ҳбызшәоуп. Анаҩсангьы ихәыцшьа, ихдырра, шәара сшәеиԥшуп саргьы, урысшәала иуҳәозар, идентичность, самоидентичность, аԥсуа дахьыҟазаалакгьы сыԥсыуоуп иҳәоит, абызшәа идыруазаргьы, изымдыруазаргьы, динла даҽаӡәызаргьы, нас аԥсуаа адунеи иԥсаҟьаны иалоуп, абарҭқәа зегьы ҳаидызкыло, аԥсуара. Абри аетикатә принципқәа ҳнарылаланы ҳҿынаҳхар, кыр хараӡа ҳагоит, уимоу, Конфуци иҟынӡа ҳаннеиуагь ыҟоуп, избанзар, уи 511 шықәса рзы диит, афбатәи шәышықәса Иаса Қьырса диаанӡа, ҳера ҟалаанӡа. Уи ауаҩ ԥсҭазаара иеилазаара, аҳәынҭқарреи ажәлари, нас, реимабзиара дахцәажәо аетикатә принципқәа раԥхьа иргылон. Аетикатә принципқәа рышьақәгылара ашәышықәсқәа, азқьышықәсқәа иргәылсны иаауа ҳкыднаҟьоит, ҳланагоит, ҳҩанагоит, абас, абас, абас ҳшаауа. Абарҭқәа зегьы даара иҭҵааны имоуп Олег Доминиа. Аԥсуара акы философиатә категориоуп ҳҳәеит, ҩба аетика мацара ирыцҳауп аԥсуара уахь ахы ҳархар. Аԥсуара социалтә проблемоуп, аԥсуара економикатә проблемоуп, аԥсуара ахымҩаԥгарада иаҵанакуа мҽхакы ҭбаала азнеишьақәа рацәоуп. Ҿырԥштәы заҵәык аазгарц сҭахуп. Асовет аамҭақәа раан еснагь екскурсиа ҳныҟәон. Ҳкафедра Кахетиа ҳаҟан. Абра қыҭак аҟны нас, аԥхьарас иахьҳақәнакыз, ҳахьнеиз, аҩбатәи аихагыла аҟны ҳара ҳаҟан, актәи аҟны арахә ыҟан. Ашьжьымҭан ҳанаадәылҵ, ҳнапы аӡы ақәҳҭәоит ҳәа, ашә аартны аҩны ҳанаадәылҵ, амхы ҳанҭагылеит. Уи дара рмилаҭ хдырра культуроуп. Абри аԥсуара анаҳҳәа, дарбан ԥсуа егьа днанамгазаргьы, егьа дрыцҳазаргьы, егьа дӷарзаргьы, ашҭа гәара змам аԥсуа дҟалару? Шамахамзар дыҟаӡам. Абри аԥсуара анаҳҳәа, абарҭқәа рнаҩсан еиҭа уи ахымҩаԥгарахь ҳагоит еиҳарак, избанзар уи иаҳа иуныруеит, иаҳа ирныруеит зегьы. Убри аҟынтә исгәалашәарц сҭахуп, Хьыбла сылзыӡырҩуан, Хьыбла Герзмаа, ижәдыруа ҳаԥсуа шәаҳәаҩ ду. Абри нас атәылақәа зегьы рҟны дрыдыркылоит, Иапониа дыҟан. Лара лҳәеит, абра ҳаилацәажәоит, ҳусқәа ҳахьрылацәажәо, аӡә дыҩналоит, аӡә дылҵуеит. Иааҩнало сара исызгәамҭаӡакәа сырхаҵгылозаап, лҳәеит. Нас аҵыхәтәан исызҵааит, лҳәеит, бара абри иҟабҵо иаҵанакуа, иааҩнало зегьы абра бгылоушәа ҟабҵоит. Нас ирасҳәеит, лҳәеит, ари ҳара аԥсуаа ҳмилаҭ хдырра, ҳмилаҭ культура, ҳшьа-ҳда иалаланы иаазоуп. Иҳазгәаҭаӡом, аха ҳшьа-ҳда иалоуп. Абри закәыз анрасҳәа, даара пату қәҵарыла ирыдыркылеит. Даара иагьџьаршьеит, даара иахаҵгылеит. Абриаҟара амилаҭ хәыҷы абри аҩыза акультура дуӡӡа ахьрымоу. Аԥсуара ихәыцшьоуп. Аԥсуара ихәыцшьоуп, аха ианыԥшуеит ихымҩаԥгашьа, иетика, игәараҭа, иусура. Аԥсуа иҽкыдҟьаны иахьа иҟоу зегь иахьа иҟаҵаны уаҵәы дыԥсуа диаӡом. Ҭынч пату қәҵарыла аус иуан. Иааҟаиҵоз зегьы ҭынч дмыццакыкәа, аамҭақәа даҽакын усҟан. Абас ҳааидтәаланы ҳанеицәажәа, атәым ҳәынҭқар аҟынтәи сара ирасҳәон, ирацәаҩым адунеи аҟны раԥхьа аҭаацәара аҟноума, асасдкылара аҟноума, ачара аҟноума, раԥхьатәи аҵәца Анцәа улыԥха ҳаҭ ҳәа иалаго. Уи иаанаго уиоуп, Анцәеи аԥсуаа еимадан, еимадеижьҭеигьы даара акрааҵуеит. Уи ианаҩсаны аҩбатәи ажәлар Анцәа иныҳәааит. Ажәлар Анцәа иныҳәааит ҳәа абарҭқәа аԥсуа ишьа-ида иалоуп. Иахьа аԥсуара аҭыӡшәа зымҳәо шамахамзар уаҩ ҳәа ыҟаӡам, аха иныҟәызгогьы убыс шамахамзар ирацәаҩуп ҳәа узҳәом, уи угәы унархьуеит. Ари Европатәи адемократиа анаҳҳәа, уа иҳәатәуп амазара аԥхьа ишгылоу. Ҳара аԥсуаа абри амазара шамахамзар ҳашьҭаӡамызт. Уимоу Тҟәарчал ашахтақәа анаадыртыз, аԥсуаа цаны аусура иалагарц азыҳәан даара пропаганда дуӡӡа ҟарҵон, аӡәы-ҩыџьа ақыҭа ахьынтә ицаргьы, аԥара азыҳәан дцеит рҳәон. Уи акәым, асовет аамҭақәа рзыҳәан сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, 70-тәи ашықәсқәа рылагамҭа азыҳәан аобком рыдыркылеит ақәҵара, аԥсуаа ахәаахәҭрахь рымҩахгара. Аҳәса амагазинқәа рахь ирҭахӡамызт. Избанзар, иахлафны ирҳәоит, ахәаахәҭрахь иҟаз ҳара ҳаҟаӡамызт. Аха рыцҳарас иҟалаз ианааба изакәыз, ичмазароуп, аха ишчмазара бзиаз аабеит. Иаабо иахьатәи аҟны иҳадаҳкылаз, хымԥада аԥсуарагьы ыҟоуп, аха абри амазара маҷк ҳагазшәа збоит. Убас иуҳәар ҟалоит, иахьа уажәраанӡа азҵаара иқәҳаргыло ҳалагеит, разҟуп уигьы, убас сгәы иаанагоит сара, иахьықәҳаргыло. Избан акәзар, ицәырҵуа иалагеит абри аԥсуара, убас иаҳҳәап хәыҷык, да, аԥсуара ари, сара сакәӡам уи изҳәахьоу, ҳҵарауаа изҳәахьоугьы рацәоуп, аха иара аҳәынҭқарраҿы, избан акәзар, аҳәынҭқарра аргылара цоит, аҳәынҭқарра аргылараҿы аԥышәагьы ҳамоуп ҳҳәоит, хымԥада, аха иахьатәи аблала ҳанахәаԥшуа, абри жәытәла ҳаибаркны аҳәынҭқарра ҳамазаат ҳәа ҳара иаҳҭаххарц азыҳәан аԥсуара ыҟамызҭгьы иҟалаӡомызт. Ведь аҳәынҭқарра зегьы ирымазар рҭахны иҟамзаргьы ҟалон. Аха ажәлар абри аҳәынҭқарра ҳара ҳаԥсоуп ҳәа рхы ианазырҳәа, уи убри иазырҳәаратәы иҟазҵаз аԥсуароуп, уи избанзар аҳәынҭқаррақәа зегьы, ажәларқәа, аҳәынҭқаррақәа раҵкьысгьы, да, ажәларқәа зегьы аҳәынҭқарра рымамзар ҟалоит, да, аха ажәларқәа жәларык раҳасабала ианышьақәгыла, адоуҳатә изықәгылоу адоуҳа ӷәӷәамзар, рдоуҳатә дунеи система дны иҟамзар, усҟан уҩыза ахәыцра рзыҟалаӡом. Ус анакәха, аԥсуара доуҳатә дунеины, доуҳатә дунеихәаԥшраны, ҳаԥсуаа ажәлар, дара рыԥсҭазаара зегь аҿы абас ахықәкы, уи аԥсҭазаара ҳәа ақәҵахоит, да? Амҩа уи данинахысгьы мҩакы дықәлоит, усоуп ауаа зегьы, еилакгьы. Аха аԥсуаа рҿы абри дара руаажәларра реиҿкаараҿы, иаҳҳәап, абри аԥсуара иҿырымгаазҭгьы, дара жәларны ҳзыҟалаӡомызт, избанзар убри аԥсуара аҩнуҵҟа иҟоуп ахырхарҭа, ихадароу ажәлар рхырхарҭа. Уи иарбан? Ҳазҵаарықәгылон. Амал рҳароума? Иарбану? Убри ала башагь саламгаӡеит, убри амал арҳара. Избан акәзар, аԥсуаразы ихадароу адоуҳа ачаԥароуп. Уи даара абри ҳаҭаҳмадацәа бзиақәа ирымҳәози, уи даара иӷәӷәазароуп. Идоуҳа аныӷәӷәаха, амалгьы дыхнаԥааӡом. Амал ауаҩы ирҳар ицәгьоуп ҳәа акәӡам са изысҳәо. Амал ирҳаратә еиԥш деиҿкаазар, уигьы бзиоуп, аха ани иҟами азҩа ԥхӡы ала амал арҳарагьы, убри ҟамларц азыҳәаны идоуҳа ӷәӷәазар акәын, идоуҳа зырӷәӷәаз дшәарҭаӡамызт, нас амалгьы шәарҭахаӡом. Аԥсуара иагьхәыцшьоуп, иагьхымҩаԥгашьоуп. Ус уҳәар иашоума? Сара ус сазхәыцуеит. Уи зегь рыла ииашами, ихәыцшьоуп, избан акәзар, акы, иара абри, иаҳҳәап, абри ҳаԥсҭазаара зегьы, ушьҭан ҳаԥсра бзиахарц азыҳәаны, ҳаԥсра, ауаҩы ҽеиԥсра ҳамҳәои, ҽеиԥсра, ҽеиԥсра, уи ауаҩы идыруеит, аԥсуаа ирдыруеит, ацәеи ажьи ԥсрақәоуп, ацәеи ажьи акгьы иаԥсаӡам дара рзыҳәаны. Адоуҳауп, иԥсоуп. Убри иԥсы, аԥсы еиқәхарц азыҳәан, уи ԥсра акәӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Еиқәхарц азыҳәаны абри удоуҳа аԥсуара ӷәӷәазароуп. Убри дании нахысгьы убри аԥсуара амҩа дануп. Уи мазеины абас ахәыҷы диит инеиҳарко, иаҳҳәап, амгьалса аниҳарко еиԥш иҟаӡам. Уи чаԥатәуп. Уажә иаҳҳәап, убраҟа, хымԥада, иаҳгәалашәоит амрагылара акультура. Убри аԥсуаа дара ирҿаԥшит ҳәа акәӡам, аха аԥсуаарагьы убри ашьашәало рымоуп. Убри ачаԥароуп аԥсуа дании нахысгьы ихадароу ихықәкы. Иҭаацәара еиҿикаауама, иҭаацәара аԥиҵома, ауаа дрылахәума, иаҳҳәап, ақыҭа далахәума, иԥсадгьыл дазхәыцуама, аԥсадгьыл абзиабарагьы уброуп ахыҵхырҭа ахьыҟоу. Аԥсадгьыл зегьы бзиа иаҳбоит, аха бзиа иабанӡаҳбо? Изхаҳбо ибзиа? Адоуҳа ачаԥаразы акәзароуп. Убыс ианыҟалалакгьы, иара аекономика ахырхарҭагьы иаразнак аҽаԥшаауеит. Аекономикагьы заҳҭаху ҳдоуҳа ачаԥаразоуми? Иаҳкуа, иаҳшьҭоу ҳауразоуми? Убыс ианыҟалалакгьы, нас ауаҩгьы абри аконцепт ҳәа ибҳәаз, амилаҭ рконцепт аԥсуара, иаҳҳәап, аԥсаиааира, ахаиааира, усоуми? Уи имариа усӡам. Жәаҳәарада. Избанзар, ҳара ҳаԥсуаауп анаҳҳәо, зегьы иануҳәа, уацәыԥхамшьозароуп. Уацәыԥхашьо уаналага нахыс, аԥсуара амҩа уацәыхҟьеит, мамзаргьы укәша-мыкәша ауашәшәырақәа убо уалагеит ауп. Ҳара ааигәанӡа, ааигәанӡа заҳҳәогьы нас ҳалацәажәап, да? Ааигәанӡа ҳаԥсуаауп, ҳажәлар ҳәа ҳанрыхцәажәоз, ԥхашьара ҳала ихубаалаӡомызт. Аха аԥхашьара ҳара ҳмилаҭ ҟазшьоуп, уи даҽа усуп. Аха абри ианаҳҳәо, ҳазыгәдун иаҳҳәон. Избанзар, ҳдоуҳа чаԥан, ачаԥара цон. Иԥҵәаӡамызт абри абиԥарақәа реимадараҿы. Убыс ианыҟала, уи иаҵанакӡом аԥсуа дании нахысгьы ициуеит ҳәа. Ҳара уаҩык дшыҟоу ҳаҟоуп ҳаниуа. Аха абри ҳании нахыс иаҳчаԥо ҳцалароуп, абри ҳаԥсуаауп, аԥсуаа рыҟоуп ҳәа аимадара ԥымҵәарц азыҳәаны, еиԥымҟарц азыҳәаны. Убас убриоуп, убри анаҳҳәо, хымԥада, иахьа уажәраанӡа иаҳҳәоит, аха убас сгәы иаанагоит, абри аҳәынҭқарра аконституциа ҳамами, Европа, ҳара зегьы уа абзиарақәа иамоу зегьы уаагьы ианыԥшуеит, ҳара ҳаԥсуараҿгьы зегьы ыҟоуп. Жәаҳәарада, аӷьырак ҳаԥсуараҿы иҟан, аԥышәа ыҟан уи аганахьала, иахьҳадаҳкылоз итәымны иҳадҳамкылаӡеит ҳара убри апринципқәа, иаҳҳәап, Европатәи адемократиатә принципқәа. Итәымны иҳадҳамкылаӡеит, аха абри аихаҳара макьана иҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Аихаҳара ҟазҵо аԥсуароуп, убри ишарбатәу, ишалагалатәу иазхәыцтәуп, аха иалагалатәуп абри азакәан аԥшра аҭаны аԥсуарагьы ҳәа сгәы иаанагоит сара. Иарбан уи даҽа усуп. Ҳара ҳаԥсуареи мраҭашәаратәи, Европатәи ахәыцшьеи анеиԥыло, зны-зынла хазы-хазы ҳрылацәажәоит, иҳадаҳкылоит, зны-зынла еилаҳҵоит, зны-зынла еиҿаҳаргылозаргьы ҟалап, убри аҟынтәи иабанӡеимаҭәоу аԥсуареи Европатәи ахәыцшьеи? Наџьнатә аахыс аԥсуаа, уи ишдемократиоу, уи шкультуроу, уи ззымдыруагьы, иаҳҳәап, ақыҭаҟны аиҳабы далырхуазар, иааилатәаны иӡбаны далырхуан. Прямая демократия. Шиаша ицо демократиа. Ус акәымкәа, Лыхнашҭа ирыӡбазар, Мықәашҭа ирыӡбазар, абарҭ ажәлар еизаны ирыӡбоз азакәан форма шарҭоз аҳәынҭқаррагьы ирдыруан. Аҳәынҭқаррагьы ахаҵгылон. Тоже прямая демократия. Агьырахь уахәаԥшуазар, нас, абри Европатәи адемократиатә культуреи аԥсуареи, адемократиа хымԥада, аус ауроуп аҳәынҭқарра аҟны, аха абри аԥсуара ицхыраагӡоуп, ихарҭәаагоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ламысла аусура, лаԥсыцқьарыла аусура, азнеира, иара аусура ахаҭа, абарҭқәа зегьы адемократиа иашьашәало иханарҭәаауашәа збоит абри аԥсуара. Еимаҭәоуп, хымԥада еимаҭәоуп, еизааигәоуп, аха, Аха иуасхыру, ихарҭәаагоу, убри акраҵанакуеит аилкаара. Уи нас, ас снадцыланы, сара абри шьақәыргыланы исымоуп, ҭҵаарадырла ҳәа сҳәар, уи ииашахом, аха, хымԥада, аԥсуара аус ауроуп адемократиа апринципқәа аус рурц азыҳәаны. Хымԥада, абраҟа, аԥахьа шысҳәаз еиԥш, аԥсуара иара иацәеижьны иҟаз Европа егьи рҿынтә иаазгьы ыҟоуп. Иара уантәи иаҳзааит ҳәа акәӡам. Европа рпринципқәа ҳәынҭқарра ргылараҿоума, хабалакгьы ҳара ҳашҟа ианааи, ҳәынҭқарра ргылаҿы ҳаназхәыц, аконституциа анаԥаҳҵоз, хымԥада, ацәеижь иамаз рацәаны иҳадаҳкылеит. Избан акәзар, ҳара ҳаԥсҭазаара аиҿкаараҿгьы убарҭ ахархәара рыман. Аха иҟоуп ахырхарҭақәа рҿы ҳара иаҳцәтәымқәоугьы ыҟоуп, жәаҳәарада. Вот, еиҳараӡакгьы иаҳҳәап, абри ажәлар зегьы абжьы аҭираҿоума, уажәы аполитика ашҟа ҳмеисыр ауӡом, зегь акоуп, иаҳҳәап, абжьы аҭираҿоума, убри абжьы аҭираҿы ахымҩаԥгашьақәа, апринципқәа, иаҳҳәап, мамзар сара апартиа салахәуп, апартиа аҿынтәи ауаҩы дықәсыргылоит, убри иқәыргылашьа апринципқәа, убраҟа аԥсуара алаҳамгалар, ҳусқәа маџьанахоит, убыс сгәы иаанагоит сара. Убысҟан аконфликт ӷәӷәа ҟалоит аԥсуареи, аҳәынҭқарра аргылараҿы иҟамлар ауӡом. Избан акәзар, акы, иаҳҳәап, аԥсуара абзиарақәа абри иацәеижьны абраҟагьы иҟаҳҵароуп. Избанзар, иаҳҳәап, аҩбара. Европагьы ахәыцра иалагахьеит. Европатәи рпринципқәа, рдемократиатә принципқәа аҿиашьа, азнагашьа, иара апринцип ахаҭа цәгьоуп ҳәа акәӡам. Аларҵәашьа аиҿкаараҿы Азиа, ишԥасҳәари, амрагыларахь иахьаԥшуа иалагеит иахьа. Амрагыларахь акәым, аԥсуа, адыга рхеиҿкаашьа, адыга хабза, аԥсуара, абарҭ апринципқәа рыҭҵаара акыр ҵуеит иалагеижьҭеи. Избан акәзар, уаҟагьы ахшыҩҭрақәа ыҟами, рыԥсадгьыл бзиа избо ыҟами, ҳԥеиԥш ҳәа, ведь аԥеиԥш ауп ихадароу, иахьатәи аҭагылазаашьа иахьаҳәо анхара мариоуп, ауаҵәтәи амш аԥеиԥш наскьаны ҟәышрала хараԥшраҿы убраҟа убри ҳазхьамԥшыр ҟалаӡом. Аконституциа, уаҟа еиҳарак нас адемократиатә принципқәагьы рыла, нас амодель еилкаауп, мра ҭашәаратәи амодель ала иеиҿкаау ауп. Аха убри аԥсуарала ирыӷәӷәатәуп ҳәа. Ирыӷәӷәатәуп, иаҳмырӷәӷәар, абри аԥсуа зынӡа ицәаҩамыз, хотя уи иара иаҳҳәап, уи адемократиа апринцип ауп ҳәа исҳәаӡом, аха исымҳәеи, иара уаҟагьы иахьа ауашәшәырақәа ҟалеит, урҭгьы ҳара ҳкультура аҭҵаара иалагеит, ҳара ҳкультура аҭҵаара ианалага, ус анакәха, убри дара рпринципқәа рхарҭәаашьа даҽа мҩакгьы ыҟазар ҟалап, даҽа мҩак ала ихарҭәаатәуп ҳәа изхәыцуа иалагахьеит. Ҳара Ус анакәха, ҳара ҳтәы ҩнапыкрыла иаҳагьы иацхраатәуп, иазнеитәуп. Абри, шәымбои, ани ҳара ҳкультура ԥсабарала ҳара ҳҿы иҿиеит, ҳара иаԥаҳҵоит, аҿиарагьы цоит, амҩа ҳақәуп. Ус анакәха, ҳара убри ҳацәхымҟьар, ҳара иаҳа ҳаиҿкаахоит. мамзар ҳусқәа маџьанахо иалагар ҟалап. Ауаажәларратә культуратә, мамзаргьы асоциокультуратә контекст ала ҳрыхәаԥшуазар аԥсуаа шәара шәзыҳәан раԥхьаӡа иргыланы изусҭцәада, Кавказаа роума, Европаа роума, мамзар амрагылара, ахәыцшьа, анхашьа, анҵышьа, ну, дара рмодель ҳазааигәоума, иаҳа ҳазусҭада? Афилософ ду Платон иҳәон, Тимоси, ԥсышәала иуҳәозар, адоуҳа. Абри ҳара ҳаидызкыло адоуҳа ыҟазароуп, иҟоуп, ҳаидызкыло ҳара ҳзырҳәо адоуҳауп. Ҳхымҩаԥгашьа, ҳаетика, ҳкультура, ҳусура, ишԥасҳәари, ганрацәала ҳаидызкыло ҳара ҟазҵо. Абри ҳдоуҳатә культуроуп. Казанаа рҭаацәара шәара ижәдыруеит зегьы, абри иара, нас, иқьаадқәа, ишәҟәқәа егьи анеиԥыҭоз Швеицариа, нас, абаҩ гәарҭон. Кавказское происхождение ҳәа сарҳәеит, иҳәеит. Ҳара Кавказаа ҳауп, аха Европаа ркультурагьы ҳара ҳзыҳәаны итәымӡам. Иҳадаҳкыло рацәоуп, иудукылашагьы рацәоуп. Макьана анцәа иџьшьаны ҳаԥсуаауп ҳҳәаратәы ҳаҟоуп. Убри зегьы иреиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас хымԥада Кавказаа. Хымԥада Кавказаа жәытәла Кавказ иқәынхо, иқәӷьацаз ажәларқәа убарҭ роуп, хымԥада, сара иаҳа зыӡбахә сҳәо. Но аԥсуаа рҿы хымԥада, аха уи ҳара иҳазҳәаӡом, аханатәгьы аинырра адунеи аҿы ара аинырра рацәа цон, убри аҟнытәи, нас ари ицо аҿиара еснагь имцои, хымԥада ҳара аӡә иҳада, ишԥасҳәари, иҳадаҳкылозгьы ыҟан, аха ишәеираӡа, убранӡа ҩнуҵҟала ҳара ҳаԥсҭазаара убриоуп, нас, аԥсуара ҳәа ахьӡны, уажәы адыгақәа, адыга хабза ҳәа шрымоу еиԥш, адунеи зегьы ирымаӡам, ииашаҵәҟьаны ирымаӡам. Акультурақәа, зхатә культурақәа зырҿиаз, адунеи зегь ҳамҭас ирылаҵәаратә иҟазҵаз ажәларқәа ыҟоуп, аха ажәларқәа зегьы ирзыҟамҵаӡеит уи. Убри аҟнытәи ҳхы ахырҽхәарагьы хырџьароуп рҳәоит. Вот, ахырџьара хырҽхәароупгьы рҳәоит аԥсуаа. Аԥсуа дҵәахӡамызт, ихы цәыҵыҵаны иҽиҵәахӡомызт, даартын. Иара аԥсуа инхара, инҵырҭа, аиҿкаашьа уахәаԥшыр, даартуп. Иаҳҳәап, абааш дуқәа уажәы хәыҷык иҳалсуа иалагеит, абааш дуқәа ргыланы аҽыҵәахрақәа, да? Вот. Уи жәытәла аԥсуаа рҿы иҟаӡамызт. Игәарԥ аҿы иҟазар акәын, игәарԥ иҩны игәара убыс еиҿкаазар акәын, ауаҩы дымҩахыҵыр, џьа дахьнеиуа иҭаххар ибаратәы. Аҽыҵәахра ыҟаӡамызт аԥсуаа рҿы. Сара уи сҳәаӡом, аҽыҵәахра амаӡа ахьыҟоу акультура ыҟаӡам ҳәа, мамоу дара иркультуроуп, да? Ҳара ҳкультураҿы угәарԥ угәылеи уареи еиқәҿышәҭуа, шәеибабо иаартызар акәын. Агәараҿы иҟазар акәын, убри аҩыза ашәырҵлақәа еиҭаҳазар акәын, ашәырҵла бзиақәа, зымшьҭа бзиоу, иҳалалу, иразу, абри уԥсҭазаара иҿызкаауа зшьашәыр уныҵатәо, ашьашәыр уҵатәаргьы уажәы акакан бзиоуп, зегьы афатә алыха аума, зегь рыла ибзиоуп, аха абӷьы рацәаны икаԥсоит, ус ами? Уи азыҳәан агәараҿы идыргылаӡомызт, анҭыҵ идыргылон. Агәараҿы иуаргылар амшьҭа цәгьоуп ҳәа иԥхьаӡан, да? Вот, изхысҳәо абри игәараҭа аиҿкаашьа инаркны, зегьы абри ауаҩытәыҩса иаартра, ауаҩытәыҩса, аиаша ҳәара ажәа зны-зынла ибзиамшәа ҳгәы иабоит, иаартны ҳәарада, мамоу ҳажәлар аартын цәгьалаҵәҟьа. Уи иаҵанакӡомызт иҳәатәымгьы иҳәоит ҳәа. Ну, инеидкыланы уҳәозар, Кавказ аартума? Кавказ аартын ианакәызаалакгьы, иаартын. Аха нас, аха зысҳәо убри иоуп, аԥсуаа рыла иуҳәозар, да, Кавказ аартын жәаҳәарада, зегьы рзы иаартын. Агәашә аартын уҳәар ҟалоит, нас асимвол аҵаҵаны иуҳәозар, да? Избан акәзар, уи акәым, аԥсуаа ркультураҿы иҟан ацәашьы ркны, алашара аныҟамыз, ацәашьы ркны, нас уи кры аҵанакуа иҩнаргылашьа, аҿы ахьирхоз, Вот, амрагыларахь аҿы рхазар акәын, мамзаргьы аҩны ашьҭахь амрагыларахь ирхаӡомызт, агәашә ахьҿоу ала, агәашә убыс иҟалар, агәашә ахьҿоу ала аҿы хазар акәын. Избанзар, асас иааира еснагь дазыԥшын азыҳәан. Вот. Асас шәымбои, акульт аҟынӡа ихагалан иҟамзи асасгьы. Асас бжь-насыԥк ицны дааиуеит, акы ныжьны дцом. Аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәа изларыламҩашьо аҟазшьақәа, шәара иаҳа иалышәкаауа иарбану? Хыхь ишәҳәеит абри амал азыҟазаашьа. Убри азыҳәан шәалацәажәар сҭахын, умеренность рҳәоит аурысқәа, да, амал азыҟазаашьа, ԥсыцәгьарада аҽынкылара. Убри аҟазшьа аԥсуаа ирҟазшьан ҳәа шәыԥхьаӡома? Ҭоурыхла уахәаԥшуазар, иҟоуп убри аҩыза, нас иҟоуп аццакыра, иҟоуп ҭынч, ҭышәынтәала рыла ахымҩаԥгара. Исҭахуп абри аԥсуа жәаԥҟақәа, нас аԥсуаа ирҳәоз, мыцхәы ирыдрымкылоз ахымҩаԥгашьа, афархь-мца еиԥш дыҵҟьоит. Аҟамаҿ еиԥш днаҳәы-ааҳәуеит ииҳәо. Егьирахь ирҳәон еиҭах убас, аӷьатама хжәацәа, ахжәара азыҳәан. Абарҭ, нас, ирыдыркыломызт аԥсуаа рхәыцшьала, рхымҩаԥгашьала, аха иҟан. Аԥсҭазаара зегьы кашырраны иҟаӡам, уигьы ыҟоуп, уигьы ыҟоуп, уигьы ыҟоуп. Аха иҟан. Нас амилаҭ хәыцшьаҿы иаҳа ибзиаз иарбану? Аха амилаҭ хәыцра аҟны иҟан пату зқәуҵаша, ианеицәажәоз, иаҳҳәап, инеидтәалан абыргцәа. Аҽынкылара иаҳа пату ақәызма, иаҳҳәап, аӷьатама Хымԥада, хымԥада, пату қәҵарыла азнеира, азнеишьа, ианеицәажәозгьы, упату схы иқәуп. Уажәа хьыла иԥысҟоит. Иуҳәаз бзиоуп, пату уқәсҵоит, аха абри аганахьала сара даҽа гәаанагарак сымоуп. Абас ала аԥсуаа ҭоурыхла уахәаԥшыр, иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп ус, нас ахымҩаԥгашьа зынӡа иӡӡеит ҳазҳәаӡом. Иҟоуп, хымԥада, пату қәҵарыла, егьырҭ ҳазлареиԥшым абарҭ аформақәа ыҟоуп. Ахмырҟьара. Ааи, ахмырҟьара. Убри иабанӡа бзиоу, иабанӡа иашоу, насгьы изахьӡуи ахмырҟьара? Аԥсуаа шамахамзар рыҽкыдҟьан амал иашьҭаӡамызт. Ирымаз рхала рыгӡон. Амамзаара иацәыԥхашьаӡомызт. Нас аӷарра ишԥазаҟаз? Аӷар дыҟан, аха абри аганахьала, абри асас ыдкылара аганахьала исҳәарц сҭахуп абри аҩыза. Нас ҳара аҭҵаарақәа 15-тәи, 16-тәи ашәышықәсақәа уаанӡагьы ҳара аԥсуаа ишрызнеиуаз, атәымуаа ирҳәоз аҭҵаарақәа рыла иахьа нас ирацәаӡаны иҳамоуп. Абас Франциантәи аныҟәаҩ, аҳәынҭқаррақәа, ажәларқәа ҭызҵаауаз иҳәон, аимара ақыҭан анхаҩы дышидикылаз иџьашьаны дыхцәажәон. Дӷарын, аҳәаса сыӡбал акәтаӷь жәны иӡааҵан абысҭа уны имаз аҩ бзиа идгаланы, амала сара иџьасшьоз, шаҟа пату қәҵарыла ус идикылоз. Уи зынӡаск дацәыԥхашьаӡомызт иҭагылазаашьа. Днапырҟәыҷы-шьапырҟәыҷуа, исымам саҭоумҵан имҳәаӡеит, пату қәҵарыла сидикылеит. Аԥсуаа малла шамахамзар ихышхыҵәо иҟаз маҷын. Убри аҟынтә ирымаз рхала рыгӡон. Ахҟәыншьара иҟан уи, нас, уи уашьҭан иқәнагалазоуп, аха рацәак абри рылаӡамызт ажәытәла аԥсуаа. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы зегь раҵкыс ирҟазшьан, ишԥашәасҳәари, ауаҩи ауаҩреи акәын ихадараз. Абри зегь раҵкыс зегь иреиҳау концептны иҟоуп иара. Ауаҩра еиҳау мал ыҟам иҳәеит. Убри иара изыҳәан ишарԥы иаҵәоуп, егьхәылԥы иаҵәоуп, иԥсҭазаара мҩақәҵагоуп, зегь рыла ихырҷоуп. Ауаҩра еиҳау мал ыҟам. шәа шәазхәыц. Избанзар, иара ауаҩра ахаҭа мал дууп, уи ахә амаӡам, иузшьаӡом иарбанзаалак акала. Убри ала акәын рыԥсҭазаара зегь шеиҿыркаауаз, шәаҳәарада. Уи иаҵанакӡом, убри амаҵ ауразы акәын егьырҭ зегьы. Убри акәын зымаҵ руаз аԥсуаа. Аханатәгьы. Убри акәын ажәларқәа зегьы, аныҟәаҩцәа, амал иашьҭаз дыҟан, ахь иашьҭаз дыҟан, аӡәы даҽакы дашьҭан, аӡәы ауасахәы дашьҭан, аӡәы ҳахьа ҵлақәа дрышьҭан, акала акы ус дныҟәон. Усгьы иҟамзи, аҵарауаагьы ыҟамзи. Урҭ зегьы хықәкык рыман. Аха аԥсуаа рҿы зегь раасҭа ихадараз, уи Нарҭаагьы хьыӡрацарагьы ицон, еилкаауп. Аха урҭгьы хьыӡрацарантәи ианаауаз, иаҳҳәап, дара ртәылаҿы иҟамыз акультурак ааргон. Аԥсуаа, шәымбои, ақәаҵақәагьы ақәаҵа рыман, аан дыркӡомызт. Ақәаҵа уаҩы дыцны дцон, ицны ицалакгьы дҟалон. Идартын, даркӡамызт. Асасдкылара зегьы ҳамоуп ҳәа, ажәларқәа зегьы ҽхәоит, аха аԥсуаа рҿын иҷыданы иҟан. Асасдкылара иӷәӷәан, асас ипатуқәҵара ӷәӷәан, уимоу, аӡәы диасны дцозар, аӡы ҵәыцак даҳәар аҩы ҳаманы ҳаиԥыланы гәымкны, асас иакәым, амҩасҩгьы аҵеџь амҩаду аҟны иҟаз ирԥшӡаны, иргьаманы, ирхааны, ихы иадикылартә, ихы ирхәартә абас иҟарҵон. Асас ыдкылара, хымԥада, нас, ажәытәуаа ирҳәон, сан ԥсаҭа шкәакәа лҳәон, нан, са сықәихуа ҳаҩны иҩнаӡамкәа ари ауама ҳәа. Асас изыҳәан аԥсуаа есымша ҭаҵәахқәак рыман, нанду лшәындыҟәра иҭан, лџьанџьыхәа, егьи лраса, лҳарҩа, егьи зҳәаз еиԥш, асас изыҳәан есымша аԥсуа иҩнаҭа асас ихәы ыҟан. Аха абригьы иаҩцаны, асас ыдкылара ҳаздырӡомызт. Абри, нас, ипланы абас ианаатыз зегьы акультурала иаабеит, арҭ аӡнырцәаа чеиџьыка мыцхәы рҽадцаланы ишеиҿыркаауа. Иара абри ҳаргьы ҳадаҳкыло ҳалагеит. Иахьа асас дҳадаҳкылозар, астол ауразоуроу иазымкуа иҭәызароуп. Аԥсуа иҩнаҭа ҟанаҵы асас ыдкылара асас дагхарым ҳәа сгәы иаанагон. Аԥсуа игәара. Уажәы амала еиҳарак акаҳуажәрахь ииасит иара. Уи акаҳуа ижәуанаҵы аилагьыруа. Усгьы ҟалоит. Иахдырҟьон, ну, уигьы культура дуӡӡами? Вот ажәларқәа рҿы, иаҳҳәап, заанаҵы ирамҳәакәа унеир, уи хьымӡӷуп, иуарҳәаргьы ҟалоит, уааи ҳәа уасымҳәаӡацт, узааи ҳәа. Ус ами? Уи дара ртәала уигьы культуразар акәхап, аха аԥсуаа рҿы ус аҵаара ԥхашьаран, асас дааиргьы узааи ҳәа идунеихаангьы иарҳәаӡомызт, ацәашьы ркны инижьуан аԥсуаа. Убри традициа дуун, амҩасҩы лашарак ибар, џьара дымҩахыҵыр иҭаххар, ара агәашә аартуп ҳәа. Культура дуӡӡоуп ҳәа аԥсуаа, уи ҳа ҳазхыҽхәаша культура рбагоуп, жәаҳәарада. Убри азоуп иара адунеи зегьы аибаркырала уахәаԥшуазар, адунеи зегьы еиқәзырхаша адоуҳауп, уаҳа акгьы еиқәнархаӡом. Мышкызны, анцәа иумҳәан, аха адунеи хыбгало иҟалозар, адоуҳа маҷхар акәхоит изыхҟьо, жәаҳәарада. Убри аԥсуа, ишԥасҳәари, жәытәнатә иара иԥсабара иҵанаҳәама, иара иԥсабареи иареи аимадара бзиа рымами? Аԥсуа аԥсабареи цәгьала еимадоуп. Убри аԥсабара иҵанаҳәама? Избанзар, убри аԥсабара мал рҳаганы, иара ихы аланыҟәигон, мал рҳаган дахәаԥшӡомызт. Уи уажәы амал рҳара иаҟәыҵааит ҳәа акәӡам исҳәо зысҳәо, аха аԥыжәара зырҭоз убри хықәкыс иамазгьы ауаҩра еихаҳара акәын. Амал умырҳан ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит, арҳашьа ҳәа иҟами? Вот. Амал имазаргьы, ирҳауазаргьы, убри ахырхарҭа акәын ихадараз. Арҳашьеи ахырхарҭеи. Уигьы зимаз иуаҩра еихарҳараз акәын. Ауаҩы уаҩы изы иԥсы ҭан, иара изыҳәаны анцәахаҵара, анцәа ила иуҳәозаргьы, асас дкылароума, уигьы анцәа иаҳзааигаз ҵасуп ҳәа иахәаԥшуан. Шәара шәазхәыц, иара анцәа ихаҭа Аԥсны зхы ҳаиҭеи? Уи нас, егьырҭгьы рызегьы еимадоуп, аԥсҭазаараҿы аҭахрақәа ыҟоуп, аха адоуҳа аганахьала зегь акоуп, Убриоуп аԥсуара ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа ҳара иахьа уажәраанӡагьы изаҳҳәо. Избан акәзар, адоуҳа анмаҷхалакгьы анцәа аԥсуаа ирымҳәои? Анцәақәа ажәҩан ашҟа ицеит ҳәа иҳәеит аԥсуаа, ҳдоуҳа анмаҷха, аҩсҭаа иаҳа ҳаизыӡырҩуа ҳаныҟала иҳәеит. Аҟазшьа ажәларқәа зегьы ирымоу-ирымаму сыздырам, уи уҳәарц азыҳәан зегьы рҭоурых, ркультура удыруазароуп азыҳәан, аха рџьара. Уи уажәы нас даҽа аамҭоуп, уажәы акритика, нас уажәы иахьа еиҳарак аполитика иадҳәалан иаҳҳәо рацәоуп, зны-зынла амазохизм анааҳрыԥшуагьы ыҟоуп зынӡа, ҳара ҳҽаҳшьуеит, убасҟак иакәым ҳхазыҳәан иаҳҳәоит, уи акәым сызҿу, традициала ԥсуа ҵас уазнеиуазар, иҟазма ахырџьара аԥсуаа рҿы? Амилаҭ хаҿсахьа хымԥада иҟоуп. Уи ҭҵаарыла иҟоуп, уи нас ҩныҵҟалагьы иаабарҭам. Аԥсуаа алаф даара пату ақәырҵоит. Лафда ҳзыҟалаӡомызт. Ҳзеиқәхаӡомызт, ҳаԥсҭазаарагь зеиҿкаахомызт. Иҟоуп убри аҩыза, уи алаф пату ақәызҵогьы ауаа рацәоуп, атеориаҟны, нас, уи акәым, аиҿцәажәара дуӡӡақәагьы анцо алаф акранаҵанакуа ыҟоуп. Избанзар, лафла имеихәыҟьар ауеит, лафла иурҽеир ауеит. Ҟазшьак аԥсуаа ҳзыҳәан, ари аха ҟазшьоуп. Аԥсуаа ари ҩныҵҟала иаҳзаауоуп ари алаф. Аԥсуаа бзиа ирбоит рхы иазкны, нас алаф анырҳәо, акритика рхы ианырҭо. Аха атәым милаҭ. Абри сара исҳәаз аҩыза, сара исызкны ианааиҳәа, ҳалақәа кны иааҭибахит. Уи аԥсуаа ҳзы мацара акәӡам, уи ус иҟоу ажәларқәа рацәоуп. Самокритичность у нас внутренняя, ҳара ҳхы, ҳара нас, ҳара ҳхы иаҭәаҳшьо акритика, егьи иҟаиҵар ҳауӡом. Абриоуп иаҳзеимакыроу аурысқәеи ҳареи. Иаартны ианырҳәалак, иҳагу-ҳабзоу ҳадаҳкылаӡом, ус пату қәҵарыла иҳаҳарц ҳҭахуп иҳагу-иҳабзоу, насгьы аӷьараҳәа ҳхы анҟьан акәым, ус еицәажәарыла, еизааибагарыла, еиҿцәажәарыла, стол гьежьуама, анома, арома, аха аӡә дҩагыланы, аԥсуаа, абри шәыгуп, абри шәыгуп, шәҽеимагьым ҳәа, аӡәы ибжьы анаҳаҳа, ҳаиланагеит зегьы. Аԥсуаа ирҳәоит, хырџьара хырҽхәароуп ҳәа. Аиеи, уигьы ыҟоуп. Аха убри аганахьала, жәаҳәарада, ишԥасҳәари, аԥсуараҿы, вот, иаҳҳәап, абзиарақәа, изысҳәо убриоуп, абри аполитика ашҟа ииҳамгар, аԥсуараҿы ахыркацәажәара ԥхьшьаран. Иаҳҳәап, аиаша аҳәара, убри зегьы раԥхьа игылазар акәын. Аиаша аҳәара ануҳәо иаҵанакӡом, ажәала иааигәыдҵан душьыроуп ҳәа акәӡам иаҵанакуаз. Аха ахаҭа дҭарԥшны аҳәара, аиаша аҳәара. Избан акәзар, вот уажәы аполитика, ну, ҳстандартқәа ҳадаҳкыло ҳалагеит, да? Европа рстандартқәагь ҳадаҳкыло ҳаламгеи? Европа рстандартқәа ҳадаҳкыло ҳаналага, аҩбара рацәахо иалагеит. Изааӡари ҳаԥсҭазаараҿ иаҳбо иалагеит. Вот убырҭ, убри ҳабакылнаго? Вот убри даара ҳазхәыцлароуп уажәнатәгьы. Ҳаԥсҭазаара зегьы аиҿкаараҿы иара аԥсуара аелементқәагьы обязательно аконституциала иалагалатәуп, иазхәыцны, жәаҳәарада. Аха абри аҩбара, уи ԥхашьароуп ҳаԥсуа ҳамҳәози, иаҳҳәап, аԥсы даараӡа аԥсуа философиа ду амоуп, ус ами? Абри амал арҳара ԥхашьароуп ҳәа акәӡам аԥсуа рҿы иаҵанакуаз. Иара амал шԥоурҳауеи, арҳашьа? Убри хадарамзи, уи амал ԥхашьароуп ҳәа акәӡам, арҳашьоуп. Убри амал ансырҳауа аӡәыр сиԥырхагоума? Акы саԥырхагоума? Убри акырӡа аҵанакуеит. Нас иаҳҳәап, уажәы аҳәынҭқарра аиҿкаараҿы, иаҳҳәап, аполитикатә партиақәа ҳамами, убраҟа аԥсуара заҭаху, хәыҷ-хәыҷы, сара уи сҳәаӡом, иахьа зегь рыла ҳаԥхасҭахеит ҳәа, аха зегь акоуп, ииашаҵәҟьаны абни ҳаԥсуара цәгьала арегламентқәа амамзи, избанзар аԥсуа ари аԥсҭазаара зегь аҿы иучаԥалароуп, имазеин иҟаӡам. Ауаҩы дании нахысгьы абас етап-етапла ицны ицалароуп. Иԥсҭазаара ахыркәшара анааиуагьы убысҟан, иаҳҳәап, иахьа иҭыԥу аԥсы, иахьа иҭыԥу дцарц азыҳәаны, уи нас анцәахаҵара аныҟала, да, иахьа аҭыԥ уцарц азыҳәан иԥсҭазаара зегьы арегламент ыҟан. Ыҟамзи? Убри арегламент аҿы амал ишурҳалак акгьы хадараӡамызт. Амал умам сҳәоуп, акзым иаҵанакуа. Ауаҩра еснагь аԥыжәара агар акәын. Ауаҩра ауп ауаҩ реиҳау мал ыҟаӡам. Абри иоуп зегьы ирыцку аԥсуараҿы. Нас абри есымша аламыс ҳҿыҵакуп ҳара. Уажә иаҳа имаҷны иаҳҿыҵакызар ҟалап, аха ҳхәыҷы аахижьҭеи есымша иҳаҳауан аламыс, аламыс ҳәа, иахьӡузеи, ианаӷьуагьы, анышә иуагьы аламыс анцәа иуимҭааит ҳәоума, мамзаргьы ламыс умам ҳәоума, егьума. Аламыс даара ҳлексикаҿын, есымша ҳхы иаҳархәон, ҳцәажәараҿын, ҳаԥсҭазаараҿын. Убри, уи аҵакгьы аԥсуара иадҳәалоуп, жәаҳәарада. Аԥсуаа рҟны ашәира иаҩызан ламыс анцәа иуимҭааит ҳәа анырҳәоз. Ари, нас, наџьнатә аахыс пату қәҵарыла иааргозоуп аԥсуаа. Аламыс, апату, ауаҩы изнеишьа, абри ашәирахь икылызгаз хәыҷык, нас, аԥықәсларақәа акәзар ҟалап абри. Ламыс анцәа иуимҭааит. Дламысдахеит рҳәоит. Абарҭқәа рыла, аха анцәа иҳәаны макьана сгәы иаанагоит, ииашахом ҳәа, ари ашәира аҟны инхеит ҳәа. Мап. Ламысла иҟоу, зҽеиҿызкаауа, зҭаацәа ныҟәызго, имаҷӡам аԥсуаа ҳаҩныҵҟа. Абраҟа аламыс апату анысҳәа, сара исҭахуп, маҷк сагәылалозаргьы, ахдырра, аламыс апату, аҭәамшьара, аԥагьара, ахамаԥагьара, абарҭқәа абас иаашьҭаҵаны уааргәылаԥшыр, абзиаӡақәа иҳадаҳкылаз ыҟоуп аԥсуаа, амҽеирақәагьы ыҟоуп. Абраҟа сара исҳәарц сҭахуп, ажәытә аиндус философцәа ирҳәон, уҩныҵҟала ихәаҽы ухымдырра, ухамаԥагьара, убей в себя гордыню. Абри ахамаԥагьара рыдызбалоит, имаҷымкәа акы аҿар, ҩба абжьаратә. Абыргцәа нас шьҭа уи нас қәрала иахысхьеит, аха абри даара иаҳԥырхагоу, иҳадаҳкылаз акәушәа збоит. Уи ахамаԥагьара еснагь иҟан, аха абасҵәҟьа ирацәаӡамызт. Аҿар рыҩныҵҟа, уи анаҩсан урысшәа иларҳәоит, бравада какая-то, хамаԥагьара. Амашьынақәа ирықәтәаны, ахамаԥагьара акәӡами абриаҟара агәаҟра ҟазҵо? Аполитикатә культура ахь азин сыбҭозар икылызгарц сҭахуп. Дукгьы сҭахуп сҳәа. Дук сҳәарц сҭахуп. Избанзар, абри ҳара иаҳтәымыз, алхрақәа шыҟаз уи иаабеит, абри ишиаша ицо адемократиагьы, аха абри аиндаҭлара зҵаз акультура ҳара ҳамаӡамызт, аԥсуаа ҳҟны иҟаӡамызт, абри Европатәи акультура, аҭарча иргошәа еибарсны, абри далаҳхыроуп, абри далаҳхыроуп, абри далумхыр уара усаӷоуп, абри далумхыр ари сара дысгәылоуп, егьиуп ҳәа, абарҭ амҽеирақәа абри иҳадаҳкылаз даара игәырхьгоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара аԥсуаа ҳаҩныҵҟа, аԥсуара иаԥырхагоу аԥсуара ҵазырӡуа ҳәа сахәаԥшуеит сара сганахьала. Ауаҩ реиҳау мал ыҟам ҳамҳәеи, ари атермин уажәы ус ҳҳәар ҟалоит, аԥсуаа иаҳтәӡам, иҳаланагылаз терминуп. Аха ҳара иаҳтәушәа иҟалеит, избан акәзар, ауаҩ реиҳау мал ыҟамгьы, ари иаҳәогьы акы акәхеит. Убри азыҳәан ҳара иаҳтәны иаҳԥсабараны иҟалеит. Убри азыҳәан убри иаҳҳәап, амал арҳашьагьы мариаӡам, жәаҳәарада, аха убри амалгьы ззаҳҭаху иаҳҳәап. Ус ами, ауаҩы аԥсҭазаара иара иԥсабареи изеимадаз, иаҳҳәап, абри амал дуӡӡа алызгоит ҳәа акәӡамызт. Ихы аиҿкааразы акәын, иԥсҭазаара аиҿкааразы акәын. Аиеи. Вот. Нас ус акәзар, бызқәымгәыӷуа зҵаарак бысҭар ҟалап, абри ажәытәан аума, 19-тәи ашәышықәсазгьы, Қьалышьбеи ихаангьы иҟан иаанханы. Аԥсуаа ауаа рыла ианыхәаахәҭуаз. Убри ажәлар шазыҟаз џьара акыр афольклор аҿы ноума, егьума, аҿаԥыц ҳәамҭақәа рҿы џьара акыр ианыԥшуама? Уи жәаҳәарада. Уигьы ԥара рҳарамзи, иара атәала мал рҳашьагас иҟаҵаны ирыман шьоукы. Аха уи ажәлар зегь уи иаҿымызт. Вот, разҟны, иразҟны, нас убриоуп изысҳәо, аԥсуара ауаҩы дынио ициӡом, жәаҳәарада. Ициӡом. Абри иԥсҭазаара зегьы аԥсуа ачаԥара даҿуп. Убри азоуп иара аԥсуара ахаҭа аформагьы, иара ажәа ахаҭагьы убыс изыҟоу. Вот даԥсыуаханы, саԥсыуоуп ҳәа аниҳәо, иаҳҳәап, ауаҩы абни аԥсуара ичаԥозароуп, ачаԥамҩа дықәзароуп. Ари аҩыза ахҭыс ҳара ҳаԥсҭазаараҿ иҟан. Уи иҟазаҳауалак иара ыҟан. Аха иахьа уажәраанӡа ицәырҳгар заҳҭахым, иаҳҵәахыр заҳҭаху, ҳаиааит, ус ами? Ҳаиааит, уи уажәшьҭа ҳаԥсҭазаараҿы, нас аԥсҭазаараҿы ауаҩы дуаҩуп, уи иаҵанакӡом анцәа даниша нахысгьы, ушәшәыррак ҳамаӡам ҳәа. Ҳара ҳахьацәыԥхашьо, убри еиҳау мал ыҟаӡам. Аурысқәа иаҳҳәап, абри крепостное право ҳәа ирымаз иацәыԥхашьаӡом. Ҳара ари ҳацәыԥхашьо. Ҳацәыԥхашьоит, избанзар, аханатә, абри ҳара ҳаԥсабара, уигьы иабзоуроу рацәами, ҳаԥсуахарц азыҳәаны. Абри ҳаԥсабара, ҳара ҳаԥсабара апату ақәҳҵон, ҳазыӡырҩуан. Ауаҩы еиха иман абна шҟа данцо, еихаҿы ҿеиҳәон, абна смыршәап ҳәа. Абри зегь культура думи? Абри акультура ду зегьы абни ацәымаа-ажьымаа атәым иарҳаит, ажьымдырны иҟан азыҳәаны ҳацәыԥхашьаны иаҳҵәахуеит. Аҵәахра аҭахӡам, иаҳҳәарап ҳҳәоит, аха уара иахьаҳҵәахуа ҳаигәырӷьароуп. Избанзар, ҳара уи иаҵанакӡом аԥсуа милаҭ уашәшәыр имаӡам ҳәа. Даҽа усуп, убри ауашәшәырра ҳара ҳаиҽырбо иҽырҳамгароуп. Ҳаиааиуеит, ус ами, убриоуп ихадоу аԥсуара ачаԥараҿы. Ауашәшәырра змам адунеиаҿы дыҟаӡам. Аха убри аиааира ауп ихадароу аԥсуараҿгьы, избанзар, убри азоуп аԥсуара уаҩ иԥсы ҭанҵа амҩа дықәуп. Иаразнак аӡәгьы данинахыс акәлап иҭаҵаны имедалны иаԥхьа иузкыдҵаӡом. Амҩа абри иԥсҭазааратә ауп. Базнеишьа зегьы. Сгәаԥхоит, сгәы еиқәыԥҳәалеит убри азҵаараҿы. Ус егьыҟоуп. Жәытәангьы иахьагьы убри акоммуникациа аганахьала, убри ҟазшьа хадазма аартра. Аха аԥсуа даартызаргьы, аурыс ус иҳәоит, простота. Простота, да. Ҳара ҳҿы ишеилукаауа еиԥш, простой человек ҳәа уи анизуҳәо, уи ибзианы уизыҟаӡам ҳәа акәны, иаҳагьы иаҵшьны иуаҩра шыбзиоу ҳәа уҳәарц ануҭаху, ауаҩы дизааигәоуп уҳәарц ануҭаху, простой ҳәа иҳәоит аурыс. Аурыс иҳәоит, аха аԥсышәала ус ишԥоуҳәо, уи узеиҭагаӡом, ауаҩ баша ихьӡхоит. Ауаҩ баша ихьӡхоит. Убригьы иаҳнарбо нас, ҩ-менталитетк, милаҭра ҳхәыцшьа еиԥшӡам азыҳәаноуп, аха абри ауаҩы иаартыз иакәызма пату зқәыз, ҳаҭыр зқәыз, акоммуникациаҿы, абри аигәныҩраҿы ауаа иаҳа ирыдыркылоз иарбаныз? Ухымԥада, аԥсуаа иаартыз милаҭын. Жәаҳәарада, убри иаартрагьы ҟазҵо абри аҽхыркы цәажәара. Уи иаҳҳәап, иҟоуп амилаҭқәа, уажәы нас даҽа милаҭк аҿырԥшны иаагара сҭахым. Ҳавара иааигәаны иҳаванхоз роума, иҳаванхо роума, иҟами иҵегь амилаҭқәа, урҭ дара аҵаҽырбаны ианырҳәо ыҟоуп, срықәшәахьеит даже ианырҳәо, иаҳҳәап, ҳара ак ҳҳәоит, ак ҳхәыцуеит, ак ҟаҳҵоит. Уи ҳара ҳмилаҭра иаҟазшьоуп ҳәа иеигәырӷьаны инырҳәо ыҟоуп амилаҭқәа. Абри ҩцәак ҳәа ирҳәо изааигәоума? Изааигәоуп, ҩцәак. Аԥсуа ҩцәак аҽынкылара иман, аха ҩцәак ихарԥаӡамызт. Вот абри агрань иара даара наҟ-ааҟ, ишԥасҳәари, имариоуп наҟ аиасра, аха иара цәгьала иҵӷоуп, аха зегь акоуп, аԥсуа убри азгәаҭаны дыҟан, даартын, жәаҳәарада. Убриоуп абри игәарԥ, иҩны игәара иаартымзи абас? Уи Аха ари аҟазшьа иахьа еиҳарак аполитика иадуҳәалар даара иуашәшәырахеит. Не, аполитикаҿы, аполитикаҿы аԥсуа ҽакы иҳәеит, иуҳәо шыҟоуп, иумҳәо шыҟоуп ҳәа иҟами? Уи ахәыцрагь ыҟами? Ари удаартуп ануҳәа, уи дгаӡамзар, уигьы агрань амоуп, жәаҳәарада. Даҽа усуп аҩсҭаара. Аҩсҭаара аԥсуа Уи бзиаӡаны иҳамоуп, уигьы афилософиа дуӡӡа ыҟоуп аԥсуараҿы. Аҩсҭаа даниааи, ҳусқәа цәгьоуп. Аҩсҭаа данаҳиааи, уи иаҵанакуа акгьы ҳацәԥхашьаӡом ауп. Иаҳҳәап, аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, идууп. Ауаҩы аԥықәсыларақәа, ауаҩы изҳауеит. Амҩа ҳануп, са исымҳәеи, аԥсуара амҩа ҳануп. Ҳара аԥсуара амҩа уанану, уи иаҵанакӡом иарбанзаалак џьара, иаҳҳәап, ушьацәхныслар ҟалаӡом ҳәа, гхак ухьыр ҟалаӡом ҳәа иаҵанакӡом, уи аԥсҭазаара дуӡӡа шыҟоу иҟами, аха даҽа усуп убри азнеишьа, убри шудукыло аиааишьа, уара узы ихадароу иарбан принципқәоу, аха уи иаҵанакӡом иара ушьацәхныслар ҟалаӡом ҳәа. Ну, уаҩысҭаахар, уи анцәа дысшьындаз ҳәа, анцәа аҩсҭаа иҳәеит аԥсуа, анцәа иаҳәшьаԥа иоуп, аха дысшьоит ҳәа дыҩуа дишьҭоуп, дизымшьцызт аха. Ишәымбои ишыҟоу, ибымбои ишыҟоу, избанзар, вот убри хадароуп. Уи иаҵанакӡом ҳара уашәшәырак змоу ҳакәӡам ҳәа. Аԥсуа сара саԥсуоуп ҳәа дыҳәҳәаӡомызт, уажә ҳаԥсуоуп ҳәа ҳаныҳәҳәо ыҟоуп. Агьи ҳганаҿ аб даҽа ԥсуак дгыланы, аиеи, ани ҳганаҿ игылоу уи дыԥхашьаны ихы иҵәахуеит, абни саԥсуоуп ахьиҳәо. Шәымбои, уигьы иахьа ҳаамҭа ыҟоу. Даҽа ҟазшьак, ахжәара. Аԥсуаа хжәазма, мамзаргьы ахжәара мыцхәы иаазырԥшуаз ауаҩы дрыдрымкылозу, иҟазшьа рыдрымкылозу? Ахацәа еиҳарак. Уи зысҳәо иоуп, уажә иаҳҳәап, абра иааҳакәыршан иҟаз ажәларқәа, шьоукы нас аҩсҭаара рылоуп, агьиуп ҳәа ззырҳәоз милаҭк ыҟан. Даҽа милаҭк абрахь ашьхара аганахь инхо, нас уажәы рыхьӡ ҳамҳәаргьы ашәанцәа рзыҳәан иуаахжәақәоуп ҳәа убыс рҳәон аԥсуаа, уи анырҳәозгьы иргәаԥхаӡомызт. Хымԥада, хымԥада, да. Нас ахжәара ҳмилаҭ ирҟазшьа ҷыдоуп ҳәа, уи излоу дыҟан, жәаҳәарада, аха милаҭ ҟазшьаны ҳәоуп исҳәарц исҭаху. Жәытәнатә милаҭ ҟазшьаны, хымԥада, иҳамаӡамызт. Жәаҳәарада, уи аԥсуа милаҭ ҟазшьақәа ааигәарагьы иҟаӡам. Аԥсуа хаҵа идеал, иаҳҳәап, аидеалгьы еснагь иҟамзи, амҩа ҳзану убри азами, убри ҳаԥшаарц азоуми, ҳаԥсуара ҳчаԥоит, аԥсуара учаԥароуп уигьы. Ԥсҭазаара зегьы ачаԥара цоит. Уи иаҵанакӡом, уи уашәшәыррак зынӡа иҳаныԥшӡом ҳәа. Егьара ҳшьацәхныслап ҳаԥсҭазаараҿы. Ус ами? Аха абри аԥсуаа рҿы, хымԥада, абри агызмалра, аҩбара, аҩысҭаара, хымԥада, ианакәызаалак пату амаӡамызт, жәаҳәарада. Абри аганахьала, аҽынкылара, ахынкылара, ахаҵа иганахьала еиҳараӡак. Уи иаҵанакӡомызт иҟама анҭыхтәыз аҭыхра дахьӡаӡомызт ҳәа. Даҽа усын, ирацәаны иҟоуп уи атәым, абри адунеи зегьы аҿынтә аныҟәаҩцәа иаауазгьы иазгәарҭон, аԥсуаа абри Кавказ иқәынхо ҳазреиԥшу, иаҳзеиԥшқәоу рацәоуп, жәаҳәарада, аха абри аҽынкылара, ахаҵа ихы аҽынкылараҿы аԥсуаа даара акрычҳара аадырԥшуеит ҳәа иԥхьаӡан. Ауаҩԥсгьы дыҟоуп, ажәлар рҿынгьы урҭ рҟазшьақәа гәоуҭаргьы иубозар акәхап, иаҳа ирацәоу. Иаҳҳәап, абри аԥсҭазаараҿынӡагьы хәҭак ныршара, ашкәакәеи аиқәаҵәеи. Мамзаргьы ари аԥсуара аҵакы иаҳа излауадаҩу ала, иҵегьы ашәыгақәа ыҟазу. Ҭоурыхла уахәаԥшуазар, аԥсуа ашкәакәеи аиқәаҵәеи ада, хымԥада, ари, абарҭ рыда уаҳа знеишьа ыҟоуп ҳәа ахаангьы ирҳәаӡомызт аԥсуаа иахьынӡаздыруа сара, избанзар, ашаҭара ыҟазма? Ашаҭара. Хымԥада, апатуқәҵара аҟан, ашаҭара аҟан, арыцҳаибашьара аҟан, ари дрыцҳауп, ананамга дырбар, ицхраатәуп рҳәон, агәыгәҭажь дырбар, ус ақыҭаҟны иҳамдыруеи, ари дрыцҳауп, дыԥҳәысеибоуп ҳәа, абри, нас, мшаԥума, қьырсоума, афатә лзырҭиуан, аҩы лзырҭиуан, арыцҳаибашьара аҟан. Апатуқәҵара аҟан, ари дҽеим ҳәа ауаҩы иӷрагыломызт. Еилыскаар сҭахуп, ҩцәак змоу, ҩцәак зхарԥу рацәа шәызбоит, уи сара субиективизмроума изыхҟьо? Рыцҳарас иҟалаз субиективизм мацара акәӡам, даара обиективла уахәаԥшыргьы иубарҭоуп. Иаҳа иабарацәа, иара ыҟазар ирацәаны? Иара, нас, абыржәы, нас, ауаа реиланхара уҳәозар, уи, нас, ақалақь аҟны иаҳа ирацәоуп, хымԥада иаҳа ирацәоуп. абри абжьыҭирақәа раан, нас, аполитикаҿы. Аполитика аҟны даара ирацәоуп. Нас, зегьы ижәдыруеит, аӡәы ҳидгылоит, аӡәы ҳицхраауеит, абас, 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 абас. Даара гәаартыла аицәажәара мҩаԥысуеит, астолгьежьқәа мҩаԥысуеит, ус, хаз-хазы ҳаицәажәоит. Ааи, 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 уақәиргәыӷуеит. Абри, нас, ҳахлафны иаҳҳәон. Акы уақәиргәыӷуеит. Ҩба ихшыҩ аҟны иҟоуп. Ахԥатәи ихымҩаԥгара зынӡас даҽакхоуп. Абарҭ рҩызцәагьы маҷӡам. Иашаҵәҟьаны аԥсуаа рҿы уи зны-зынла цқьа ҳаззеилымкааз, магьы цқьа ҳҭызымҵааз инрымхо ҳәа ыҟоуп аԥсуаа, ашкәакәа еиқәаҵәа рыда акгьы рбаӡом ҳәа. Анцәа иџьшьаны ҳара даара аԥшхәқәа рҵәаны иаабоит. Убри аганахьала аԥшхәқәа рацәаны иаабоит акы, ҩбагьы аԥсуа аҽынкылара змаз аԥсуа аҽынкылара ахаҵа еиҳарак, аиеи, да, аԥҳәыс иланахәа иаҳа ирацәоуп, ахаҵа ианахәа иаҳа имаҷын. Убри аҟнытәи аҽынкылара уи даара пату зқәыз милаҭтә ҟазшьаны иԥхьаӡан. Убри азыҳәаны, хымԥада, ашкәакәа еиқәаҵәа ҳәа изыҟалаӡомызт аԥсуа иԥсҭазаараҿы, аԥштәқәа рацәаны ибон, аԥштәқәа рацәаны иҟан. Вот. Иаҳҳәап, аҟаԥшьы, аԥсуаа аԥштәы ҟаԥшьы даара бзиа ирбоит. Уи иҟаԥшьуа ркалеиуа иахьыҟаз азы акәӡам, иацыз оптимизмра, избанзар, аԥсҭазаара бзиа имбози, аԥсҭазаара бзиа ибоит иахьагьы, жәаҳәарада, иԥсҭазаара зегьы убыс еиҿикаауан аԥштәқәа рацәа рыла. Аха даҽа усуп, иаҳҳәап, акы идикылоит, акы идикылаӡом, акы иаҳа аԥыжәара иҭоит, егьи аҿы ихы иааӡоит. Агха змыхьуа, ишԥасҳәари, ажәларқәа рзыԥсҭазаара мҩаҿы, нас ҳара ижәытәу жәлару ҳауп, хымԥада, ажәларқәагьы ажәоит, ижәытәу ажәларқәагьы ааԥсоит, жәаҳәарада, абри амилаҭ анааԥсо ыҟоуп. Избанзар, абыржә ҳара шәҳахәаԥши, ҳара ҳмилаҭ. Убри азын егьа ҳагзаргьы, ҳцәа ҳахыбзаауеит, ҳхы нҳарџьоусами, хырџьара хырҽхәароуп, ԥсыуалагьы уҳәар. Аха даҽа ганкахьала, ума ажәларгьы мааԥсои. Ажәлар анааԥсалакгьы, ани амҩапақәа ирышьҭалоит иҩуа, ани амҩаду изну инавакны амҩахәасҭақәакгьы рбар рҭаххо иҟалон. Уи нас ауаҩы ауаҩы ицәаҩоу зегьы ҳара иаҳцәаҩоуп. Даҽа усуп убри аиааира, алҵшьа. Убри аганахьала, хымԥада, афилософиа дуӡӡа ҳамоуп аԥсуаа, анцәа иџьшьаны. Аԥсуаа ирҳәоит вообще аԥсроуп, егьырҭ зегьы уриааиратә иҟоуп. Вот убри еиӷьу афилософиа сыздырӡом сара. Аԥсраҿгьы аԥсы еиқәхоит, аха убри еиқәхаразы абри сахәыцлароуп. Вот аԥсроуп, уаҳа егьырҭ зегьы уриааиуеит ҳәа ҳанымхәыц, вот нас ҳзаиааиӡом, ҳаԥсы, аԥсы еснагь аԥсы ҭами, аԥсуа изы иԥсӡом, ус ами? А вот убри мԥсуа аҟаҵаразы, ҳамҩаҿы гха ҳахьӡом ҳәа акәӡам. Ариашашьа абри гха змыхьуа адунеиаҿы дыҟаӡам, ауаа ирцәаҩоу ҳаргьы иаҳцәаҩоуп. Аха абри ҳара ҳфилософиа, ауаҩы адунеиаҿ ус иҟоуп, иаҳҳәап, ус ауаҩы игәы иаанагар ҟалоит, сара адунеихаан агхакгьы ҟасымҵацт, егьи ҳәа, мамоу, даҽа усуп, убри угха аӡәы иуирбаргьы, урбашьа, аӡәы иурбозаргьы, убри иалгашьа иауҳәозаргьы, уара иалгашьа, алҵшьа ирбаразы иуҳәозар акәын аԥсуала ишыҟаз. Ари уи игәҭасны, ишԥасҳәари, аҳәынҵәа игәыдҭәаланы уҩны уцоит ҳәа акәӡамызт. Ус иаҳа ирацәоуп иахьа. Убри аԥсуараӡам, убри аҟазшьа уажә исҳәар сҭахӡам, изҟазшьоугьы ҳдыруеит. Аха уи нас амилаҭқәа зегьы ҳаиҿцаауеит, ус аԥсҭазаара, ус иара аправилақәа, аԥҟарақәа ус иҟоуп азы, иҳадаҳкылазгьы ыҟоуп, избанзар уи иаҳа имариоуп. Имариами аҽынкылара аасҭа. Ҳара иаҳтәым, нас итрадициатәым ҳәа, мрагыларантәи иаауа ахәыцшьақәа, аҟазшьақәа ирацәаны ҳадкылара ҳаҿуп. Убрахьынтәи иаауа аҟынтәи иаҳа ишәарҭаны иарбан ибыԥхьаӡо? Аԥсуара ари аԥсҭазаара икыднаҟьо, икыднацәылоит, иацнаҵоит, иагнархоит. Аԥсуара абас, иаҳҳәап, калаҭ дук иҭаҵаны, еиқәырханы, икны иаауго акәӡам. Аԥсҭазаара иара атәы агоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсуарагьы иаланагало аҿыцрақәа, аҽеирақәа рацәахап ҳәа сгәы иаанагоит. Аха иахьала сара гәык-ԥсыкала абри мҽхакы ҭбаала аԥсҭазаара иаҳзаанагаз, хәыҷгьы дугьы убрахь рхы дырхазшәа збоит. Абри аматериалтә культура, амазара, абрахь, хымԥада, уигьы аҭахуп. Уигьы аҭахуп, аха ес иҟалалакгьы убри ада акы умбо, адоуҳа аҟазароуп, адоуҳатә культура аҟазароуп. Иара убригьы убри адоуҳа аныцлымла, уи иара ахала иҟаны, ахала акәхоит ишықәгылоу. Абарҭ еинҳаршәалароуп. Философия потребления ҳәа изҿу, аха уи абри амацара ҟамзароуп. Абри амацара ҟамзароуп. Иахьатәи аамҭа. Аха уи змаз милаҭқәа, жәаҳәарада, Европатәиқәа аҿиараҿын ԥхьаҟа ицаз аекономика аганахь убри, нас, протестантская этика, нас, убарҭ амилаҭқәа роуп ԥхьаҟа ицаз. Аха уи ҳара иҳалшома, ауаҩы изинқәа, ани ари ҳәа ирацәоуп, нас, Аԥсны уажәы аҿар ирылаҳаӡарц ҳашаҿу. Аха уигьы ааганы, ари мамоу, ари шәыдшәымкылан ҳәа узҳәома? Абри гәаҟроуп. Абри анцәа иумҳәан, абарҭ зегьы ҳадаҳкылароуп. Зегьы аекономика, амазара, абри адын афилософия потребления, абри ада акы ҟамлароуп ҳәа. Анцәа иумҳәан, ус аҿар ҳааӡо, анцәа иумҳәан, уҩыза аԥсҭазаара шьақәҳаргыло аԥсуаа, Аԥсынра. Абри ҳхәыцшьа аԥсахуеит. Абри ҳазымиааир. Ҳаиааироуп. Абри ада акы иҟамлар, усҟан аԥсуарагьы иӡит, аԥсуа культурагьы иӡит, Аԥсынрагьы ҳарӡуеит ҳашнеиуа. Ҳазлареиԥшымхеи егьырҭ? Абри аҟара еиқәаҳаԥхьаӡаз ҳазлареиԥшым ҳәа, абарҭ зегьы иӡуеит. Абри амазара, абри аԥсымҭәра ада уаҳа акы ҳамбар, зегьы иӡит. Нас абри адын ала рхшьыланы, адунеи еиҟаратәра ишьақәдыргыларц иаҿуп. Аха иуадаҩуп, иуадаҩуп, иаҳҳәап, ганкахьала, аекономика ҟалароуп, аҿиара ҟалароуп, ҳшьапы ҳақәгылароуп, ҳҳәынҭқарраҵас ҳсуверенитет економикала иҳахьчароуп, егьиуп ҳәа ганкахьала иаҳҳәоит, егьи ганкахьала, доуҳас иҳамоу зегь реиҳа еиҳау аԥсуара уи еиқәҳархароуп ҳҳәеит. Абри акоридор зынӡа иҭшәоуп. Аекономика ԥсыцқьарыла иҟаҳҵароуп, усоуп аԥсҭазаара ишаҭаху. Аха изҳәеит убра аԥсуара ԥырхагоуп ҳәа. Изҳәеит убра аекономика бзиа иҟауҵарц азыҳәан, уԥсшәа, уԥсуа культура, уԥсуа ҵас, уԥсуа қьабз, уԥсуа менталитет, абри ԥырхагоума? Сара сгәанала уи иацхраауоуп. Аха ари хымԥада еиҳахоит, аха абри аҵамӡыроуп. Аӡы иагоз анцәа, анцәа аниҳәа, уаргьы унапы ҟьа иҳәеит. Аԥсуара еиқәзырхо аԥсуаа роуп, мамзар даҽаӡә дааны, уԥсуарагьы иҭахым, уаргьы уиҭахым, абра иааиуа, шамахамзар, иргәаԥхоит, ирыдыркылоит, аха уи хьаԥшны иахәаԥшӡом, економика, економика, економика зырҳара иара ималоуп дзышьҭало. Аха уара, уара утәы, уара укультура, убри иара пату ақәиҵартә, азнеира аниба, иаргьы пату ақәиҵоит. Рызегь раасҭа ишәарҭоуп, жәаҳәарада, аҳәынҭқарра ҳара ҳзы уажәы аҳәынҭқарра аргылара хықәкы иԥшьоу хықәкуп, иашаҵәҟьаны. Уи аҩыза, ишԥасҳәари, аразҟы ажәларқәа зегьы ирмоур ҟалоит. Ҳара иҳауеит уи аразҟы, аха уигьы ҳара ҳамҭас Анцәа иҳаимҭаӡеит. Ус анакәха, Анцәа иҳаҭәеишьазар убри аамҭак азы, ҳаԥсахан азы иҳаҭәеишьеит. Аха аиқәырхара аҭахыми? Убри аиқәырхара ҳаԥсамхар, иаҳцәыӡыр ҟалоит. Усҟан аӡәы ихаратәра, ну, адунеиаҿы аилаҩеилысра дуӡӡа мцои? Хымԥада, ицоит, уигьы ҳбоит. Аха зегь акоуп, убраҟа ҳара ҳхы ҳазымиааир, ахы заҳҳәо убри ауп, аԥсуаа ауаатәыҩса ирцәаҩу зегь ҳаргьы иаҳтәуп. Ҳара иаҳтәуп, аха ҳара еснагь иҳалшон убри аиааира. Амал арҳара бааԥсуп ҳәа акәӡам, арҳашьа. Изхаурҳауеи амал? Иалухи абри иурҳауа амал? Зегьы ирыцкуп арҳашьа, жәаҳәарада. Аԥхӡашала амал зырҳаз аныхшьагь даҽакала инихуеит. Ус акәӡами изыҟоу? Аха ус џьара ишьҭԥааны, амал ду ирҳазшәа игәы иарбаны иалагаз, уи аԥсҭазаара даҽакала дкылнаго иҟалоит. Иара ҳҳәынҭқаррагь ашәарҭара дуӡӡа, иара аҳәынҭқарра ахаҭаргылара амал арҳаразы ҳәа иҟалар, амал арҳаразы ҳәа ҟалар, ахныҟәгаразы акәымкәа. Усҟан убыс аицлабра ҟалоит, зегь раасҭа иаԥсам, ҳазнеи-знеиуа, иахьа ҳакәым, ҳазнеи-знеиуа ҳазегьы убраҟа аицлабра ҳабжьалар ҟалоит, уи ҳҭанарбгоит. Уи ҳҳәынҭқарра, ну, абри амал арҳара ҳәа, да, ҳдәықәлар, амал арҳара уныҟәнагозароуп. Иаҳҳәап, иара аҳәынҭқарра зҳамоугьы ахеиҿкааразоуп. Амалгьы умырҳаат ҳәа акәӡам. Амилаҭ рыԥсҭазаара ахеиҿкааразоуп аҳәынҭқарра заҳҭаххаз. Аиҿкаареи иҳамоу абзиарақәа, биԥарала ҳабиԥарақәа иахьанӡа иаҳзааргаз, убырҭ ԥхьаҟа реихаҳара, арманшәалареи рзоуп ҳара аҳәынҭқарра заҳҭахыз. Абызшәагьы ҳа ҳадԥсыланы изаҳку абри азоуп. Абызшәа, ҳкультура зегьы ҳбызшәаҿоуп инханы иахьыҟоу, еиҳаракгьы. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы Анцәа иџьшьаны макьанаҵәҟьа ҳгәы ҳҭаҵәыуаҵәҟьа ҳҳәар ииашам, ахәыҷы бзиақәагьы ҳамоуп, аҿаргьы рызҳауеит, жәаҳәарада. Аха убраҟа аграньк ыҟоуп, аҳәаа, убри аҳәаа ҳахысыр, зегьы ҳцәыӡыршауагьы адырузароуп. Анцәа, уара ушҟа, аԥсуаа ус рҳәоит, Анцәа дҳаргәамҵуа ҳалаган, аҩсҭаарақәа рацәахо иалаган адгьылаҿ Анцәа ажәҩан ашҟа дцеит, иҳәеит аԥсуаа. Баша имҳәаӡеит. Убри ҳацәыхьчаразоуп убри аҩызагьы аԥсуа изаԥиҵаз, ҳара зегьы ҳацәыхьчаразы. Аԥсуаа аԥынгылақәа зда ԥсыхәа амам, ианахыԥо, мамзаргьы ианаҿагыло, даара еидгыло, аҭоурых анаара ҳәа. Убри аҿы иааины иангылалак, усҟан иаҳа еидгылоит абжьааԥны аҵкыс. Нас, абыржәы иарбан ихадоу ԥынгылоу? Ашәҟәыҩҩык иҳәон, абри аҽы иуааӡа иԥан, иаҳҳәап, аԥынгыла ианахыԥо, убри даара иԥшӡоуп ҳәа. Абри ҳара ҳазхыԥарц, ҳазиааирц иаҳа изыхәҭоу иарбан ԥынгылоу иахьа? Аԥынгылақәа даара ирацәоуп. Аха зегь раԥхьаӡа иҟалап, ибыдбымкылозар, аӡырҩцәагьы ирыдрымкылозар исҳәаха, акызаҵәык ҳхы ҳзаиааир, ҳаззымиааиуа ҳәа уаҩ дыҟам. Ухы уаиааи. Иумоу абзиарақәа ӡырга, иумам амҽеирақәа ихәаҽны, ухы ӡырганы, аԥсҭазаара аҟны ухы уаиааины уаныҟала, иуԥырхагоу ус ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уаанызкыло ус ыҟаӡам. Аусура аҟноума, аекономика аҟноума, ахымҩаԥгашьа аҟноума, ҳхы ҳара ҳаиааир. Ҳаззымиааиуа аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳаԥсҭазаара иҳәақәаҳҵо аханы игылазароуп ауаҩы, ауаҩы дгылазароуп. Ҳара иҟаҳҵо зегьы абри ауаҩра еиҳау мал ыҟам, аԥсы аиааира хадароуп, ҳаԥсы ҳанаимиааи, сара сбыҵаӷьычуеит, бара сара бсыҵаӷьычуеит, сгәашә аркра салагоит, иҟоу зегьы цәырҵроуп. Ҳара ауаҩытәыҩса ицәаҩоу зегьы ҳамоуп ҳаргьы амилаҭ. Ҳара адунеи аҿы даҽакала Анцәа ауаа анишоз аԥсуаа хазы ҳаимшаӡеит. Даҽа усуп, ҳара абри аҩыза џьанаҭ дгьыл ҳаиҭеит, аха иҳаиҳәеит аԥҟарақәа, убырҭ еилажәго шәалагар, ҟалаӡом ҳәа. Аԥсуаа ҳҿы ақьырсианрагьы ааима, аԥсылманрагьы ааима, абни дара традициала зқьышықәсақәа рыла иааргоз, убырҭ ирҿыбаауа иузыҟаҵашаз аҟазшьақәа алхны дара ртәы еиқәырханы иааргон. Уи еиҳау ыҟаӡам, жәаҳәарада. Ҳхеиҿкаашьаҿы зегь рыла ҳара ҳаԥсабареи ҳауаатәыҩсеи еимабзианы иҟаларц азыҳәаны убас еиԥш иҟалеит, еимабзиахаратәы ичаԥахеит. Убри амҩа ҳануп амала, уи амҩа ҵыхәаԥҵәара амаӡам, жәаҳәарада, Анцәа иԥҵәа иҟоумҵан. Вот. Убри амҩа ҳақәнаҵы, ҳмилаҭрагь ыҟоуп, ҳҳәынҭқаррагь ҟалоит, жәаҳәарада. Егьа иаҳцәыӡуа Анцәа иҟоумҵан. Урыстәыла хшыҩла иузеилкаауам, иҳәахьан Тиутчев. Ирхашҭуам иахьагьы. Цәаныррала, ма интуициала аума ишаҳбо аԥсуаа рымҩа, мамзаргьы алогика лыхәда икылху аԥышәа ҳамоума? Ҩ-ҵабырг, ҩ-моралк, ҩ-закәанк ҳарнышәома? Аҭоурыхтә наара хшыҩла ҳацәцома? Имариам адырраҭара «Аԥсуаа рымҩах», шәымҩахыҵла абзиараз.